Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La nabiyya ba'da, amma ba'du. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am. Sadaqallahul azim. Terutama sekali yang sama-sama kita hormati, pengurus Musala Nurul Islam, ya, beserta niniak mamak atau orang tua kami yang hadir pada malam hari ini, ya, alim ulama, cerdik pandai, suluah bendang dalam nagari, ya, atau dari unsur pemerintahan nagari, kalau ada hadir pada malam hari ini yang sama-sama kita muliakan. Dan seterusnya, kaum ibu, pemuda dan pemudi, pada umumnya kita yang hadir pada malam hari ini, yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kembali kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat dan nikmat Beliau kepada kita semua. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita masih diberikan oleh Allah, yaitu kesehatan, diberikan oleh Allah, yaitu kesempatan, dan diberikan oleh Allah, yaitu keimanan, sehingga kita bisa berkumpul dalam musala ini dalam rangka mengikuti atau memeriahkan, memperingati, yaitu Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu salah satu adalah nikmat dari Allah yang harus kita syukuri dan wajib hukumnya kita untuk mensyukuri. Salawat dan salam juga kita tidak bosan-bosannya untuk mengirimkan kepada, ya, arwah junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari kini tapek tanggal 28, ya. Ya, tanggal 28. Tanggal 28 Februari 2021 dan bertepatan tanggal 16 Rajab. Ya, tanggal 16 Rajab ini. Jadi, kalau hitungan Isra Mi'raj, tadulu awak, berarti kito kini adalah menyongsong kelahiran, apo, perjalanan Isra Mi'raj. Sebab Isra Mi'raj itu tanggal 27, harinyo hari Minggu pado waktu itu. Patang Minggunyo tu, hari Minggunyo tu tanggal 27, kejadiannyo adalah tanggal 27 tu, siangnyo. Jadi, kini awak tanggal 16. Tetapi ndak ado masalah lah. Ndak ado masalah. Urang timbul Rajab dulu, urang lah mamperingati, ndak ado masalah. Nah, dek nampaknyo pado hari malam kini sapakat lo awak untuk di siko. Alhamdulillah. Kami secara pribadi mohon maaf. Tadi pengurus menelepon, samo di siko magrib keceknyo. Tapi ndak takajaan. Ya, dek karano kami malam tadi, sore tadi maisi acara lo di Trans Tangah. Lah jam 5.30 baru salasai. Kini tibo di siko. Insya Allah, patang bisuak kalau dak ado alangan di Tarantap Tigo. Malam tadi di Kurnia. Mulai dari patang Kamih patang sampai tanggal 28 Rajab bisuak, insya Allah tu yang alun ado isi patang Kamih bisuak. Ha, tu nan alun ado isi. Salabiah tu lah baisi. Patang Jumat tanggal 28, kalau dak ado alangan, agak jauah saketek, Talaok. Ado pernah pai kiro. Urang nan manalepon tu, alun ado caliak muko, alun ado pernah basobok dah. Nyo di Talaok. Nyo ambiak dek nyo di apo, di Messenger, minta dek nomor. Kirim nomor, ya, cek nyo, kirim nomor ka nyo, tu nyo telepon dek nyo. Pangurus masajik Talaok, cek nyo. Lah lamo lai, 2 bulan yang lewat teh. Tapi alun ado pernah di situ lai dah. Nah, jadi nampaknyo pada malam kini, ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Taala, awak untuk silaturahmi lo, untuk basamo lo, pada malam kini di musala ko. Ya, semoga handaknyo niat tulus awak dari rumah tadi sampai baliak lo beko, hendaknyo banilai di sisi Allah sabagai amal soleh. Amin ya rabbal alamin. Kan lai segeh-segeh kaum ibu? Lai, lai sehat-sehat, eh? Ah, kalau di Kurnia malam tadi babeda sapo dek mo. Kalau di awak kan sehat-sehat. Nah, kalau di Kurnia, piye kabare? Nah, tu kalau di Kurnia malam tadi, pakai bahaso Indonesia jak di awal sampai akhir. Lah, bagalau-galau lidah deh. Ya, di situ pakai bahaso Indonesia. Di Teran Dusun Tangah, kalau Teran Baru namo tu, walaupun Teran Baru, walaupun tampek tadi di masajik tu, tetap pakai bahaso Indonesia. Sabab banyak urang Jawa daripado urang awak. Masuak pakai bahaso Indonesia. Nah, lah bagalau-galau lidah awak. Di apo ndak? Nah, di pado malam kini, kito akan mambaco, yaitu kisah Isra Mi'raj. Dia bapatanyo dulu ka kaum ibu, mambaco parjalanan Isra Mi'raj awak, apo ka mambaco Isra Mi'raj? Mambaco parjalanan Isra Mi'raj, apo ka mambaco Isra Mi'raj? Oh, kaduo tu. Baborok kaduo tu, tau. Oh, tau. Ya, jadi, sabananyo Bapak dan Ibu, kaji Isra Mi'raj ko samanjak mulai Nabi awak baliak dari Isra Mi'raj sampai kini, carito dak batuka. Siapo urang nan ka bacarito, nan sabana carito itu je. Cuman lai dek nan si pulan ko, abek ko lo dek nyo, nyo ambiak siko, nyo ambiak siko. Dek nan si A nyo, bodeh nyo lo. Tapi nan tujuan inti Isra Mi'raj tu ciek caritonyo dulu. Dak ado batuka. Lai kamu dari Arab Saudi tu nyo, nan mambaco, nan Isra Mi'raj tu tetap samo. Cuman kadang-kadang nan iko agak ancak cengkok dek, ibarat dangdut, eh. Nan siko agak managang, ini, itu beda. Itu beda. Nah, jadi kalau yo kito ka mambahas agak saketek, awak ambiak landasan, kalau yo ka mambaco, mangaji parjalanan Isra Mi'raj. Nah, awak ambiak saketek, Bapak dan Ibu, dak jauah bana dari bawah lah. Awak ambiak sabagai dasar temanyo, sebab musebab tarjadinyo Isra dan Mi'raj. Nah, sebab musebab tarjadinyo Isra dan Mi'raj. Kiro-kiro dek apo sabab e kok tarjadi Isra Mi'raj? Ha, kan itu. Ha, ko nan ka kito cubo agak saketek. Nah, ganti-ganti, wak. Ya. Lah pandai ambo siko beko, siapo nan ambo lah, ado lo siko, ambo lo di bawah. Biaso je lah, baganti-ganti tu. Nah, awak ambiak sabab demi sababnyo, ndak yo jauah bana di bawah lah. Nah, dari mano kito maambiak sabab musababnyo tarjadi Isra Mi'raj ko tadi? Ya, ado duo se awak ambiaknyo. Duo sabab musababnyo Isra Mi'raj tarjadi. Nan partamo awak ambiak dek karano batangka bumi jo langik. Nan kaduo dek mati bini e Nabi awak jo paman e. Jadi duo tu awak ambiaknyo. Nan partamo, sabab musabab batangka bumi jo langik, bacakak bumi jo langik, basuo awak. Nan kecek langik, ambo nan hebat mah bumi, ambo nan santiang, ambo nan mulia. Oh, kecek bumi, oh, ambo nan santiang, ambo nan hebat. Saling mambanggaan dirinyo urang baduo ko tadi, bumi jo langik. Nan kecek langik, ambo nan santiang. Nan kecek bumi, ambo nan santiang. Apo nan banggaan tu, kecek langik. Nan ambo banggaan sia? Ambo bumi. Ha, aia ado di ambo, lauik ado di ambo, gunuang ado di ambo, sawah ado di ambo, ladang ado di ambo. Ha, di ambo sado. Ya, manusia bajalan ado di ambo, makhluk Allah, binatang, hewan ado di ambo. Oh, kalau itu kecek langik, alun lai lah. Kecil lah itu kalau tu nan banggaan ka den. Ya. Jadi kalau urang-urang nan agak-agak dasar sombong, kan iyo dak amuah kalah je. Apo kecek langik? Oh, kok tu alun lai lah. Den sia, matoari di den ah. Bulan di den ah. Bintang di den ah. Ha, sudah tu, planet yang bertebaran di den ah. Bintang kayora di den ah. Nan kecek langik. Oh, itu nan banggaan. Nan kecek bumi, kecek lain. Ha, itu nan banggaan. Yo. Oh, alun lai dah. Den, masajik di den ah, musola di den ah, lah tampek urang mangingek Allah. Ha, di tampek den ado, di pungguang den ado, kecek bumi. Apo nan kecek langik? Oh, kok tu ngeneng alun dah, alun lai dah. Alun lai dah. Dak ka bisa dah, alun ka kalah dah, dah, lai dah. Apo lai? Nan kecek bumi, apo lai nan ka banggaan? Kato ka langik. Oh, ang ado masajik, ang ado musala, ang ado surau. Iyo. Ambo ado Baitul Makmur, Jang. Ha, nan kecek langik. Ambo ado Baitul Makmur. Baitul Makmur ko dulunyo ado di bumi. Samaso Nabi, apo? Nabi apo namo tu? Yang pakai topan tu, yang ado di zamannyo tu? Nabi Nuh. Ah, ado samaso itu kiamat ai. Kiamat. Akan turun topan samaso itu, lah, diangkek oleh Allah Baitul Makmur ko tadi ka langik nan katujuah. Ah, itulah yang dibanggaan ka dek langik ko tadi. Kini kecek ang Baitul Makmur tu di ambo, kecek langik. Ha, dulu yo di bumi, kini ndak, dapek ambo. Apo gadang e Baitul Makmur tu? Masuak malaikat satiok hari ka situ 1000 urang, dak kalua sampai hari kiamat. Ha, itu gadang e. 1000 urang malaikat masuak satiok hari ka Baitul Makmur tu, indak kalua sampai hari kiamat doh. Ha, kiro-kiro bisa dibayang gadang dak, Pak? 1000 sahari masuak malaikat. Ha, ndak kalua sampai hari kiamat doh. Bisuak masuak lo, hari bisuak masuak lo 1000 lai. Ndak yo panuah yo lah. Masuak lo 1000 lai. Ndak yo panuah lah. Sampai hari kiamat. Dek tasabuik itu, ayolah manapuak kapalo bumi. Oh, kok iyo tarehu dek mah. Iyo, sansai den kapado iko mah. Dak nampak lai doh. Lah babaco nan di awak sado, nan harato awak lah bakumpua, dak ado nampak lai doh. Baru takana dek nyo. Baru takana dek bumi. Oh iyo, ado celengan ambo ciek lai ko. Baru takana. Siapo nan takana dek nyo? Takana dek nyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takana dek nyo Nabi Muhammad, ah, baru nyo ngecek, "Oh, kok Baitul Makmur nan banggaan ka ambo lagi?" Alun lai. Ketek tu dulu. Alun lai. Apo tau? Oh, ambo. Nah, lai tantu dek ang lagi. Ado yang namonyo manusia yang paling mulia diciptakan oleh Allah, namonyo Muhammad. Laulaka, laulaka, lah, ma khalaqtul alam. Kalau dak karano ang Muhammad, kecek Allah, dak ambo jadikan alam semesta tu. Kan iyo mulia tu, ha? Dak dek Muhammad tu dak dijadian bumi, dak dijadian langik, dak dijadian bintang, dak dijadian bulan, dak dijadian makhluk, dak dijadian lauik, dak ado dijadian ciek lai. Ah, baitu ka dek sayang, nan ka dek mulia Muhammad. A kini kecek ang langik, a kecek bumi. Nan Muhammad namo tu a bajalan di pungguang den. Nan kecek bumi. Ayo mati kutu langik. Ndak ado nampak sia lai lai. Oh, kok ko yo 4-0 den ang, nan kecek langik. Ha, dek karano lah kalah, lah 4-0, ha, takano Tanolah lai. Kano Tanolah di langik, mangadulah ka Tanolah, "Ya Allah, ambo sudah batangka jo bumi, sia." "Eh, apo nan kalian patangkaan?" "Kami saling mambanggaan yang apo yang Engkau agiah ka kami tu, ha." Ha, batangka. Akiro e kalah ambo 4-0. Kecek langik. Atau apo lai? Ha, kalah ambo kecek bumi, ado seorang manusia yang paling mulia Engkau ciptakan kecek bumi. Namonyo Muhammad. Nan kini Muhammad tu sadang bajalan di pungguang bumi, keceknyo. Dek ambo dak ado itu doh, ya Allah. Kini ambo mamintak kapado Engkau dengan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim Engkau, mamohon kapado Engkau, tolong, tolong naiakan Muhammad tu ka ateh langik ko, ha, walaupun hanyo sabanta. Pijakan pungguang Muhammad tu, kaki Muhammad tu, ha, ka langik ko, ha, supayo sanang lo kami, supayo ambo jan 4-0 dek, eh. Nan kecek langik ko tadi. Ha. Oh, betul. Ha, jadi malah kecek Tanolah. Tanolah pangasiah panyayang. Makhluknyo batangka, nan ka sanang dek itu, itu nan ka sanang palarai cakak barai, abuik bagian namo, eh. Ha, iyo malah kecek Tanolah. Ha, dipanggialah Jibril. Ha, dipanggia Jibril oleh Allah Taala. Ha, mangko diparintahkanlah Jibril untuk turun ka bumi. Ya, diparintahkan oleh Allah Jibril untuk turun ka bumi, untuk pai manyapuik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, tu dasar partamo, ha, tarjadinyo Isra dan Mi'raj. Dasar nan kaduo tarjadinyo Isra Mi'raj, karano mati nan bini Nabi Muhammad. Siapo namonyo, Bu? Kawan kami, Bu, mah? Sawah? Dak Siti Hawa doh, Siti Hawa tu bini Nabi Adam tu mah. Siti Khadijah bini partamo Nabi. Mati si Khadijah. Nah. Malang dak dapek ka ditulak, muju dak dapek ka diraiah. Malang ditulak, nan lah tibo, muju diraiah, nan lah pai. Dikecek lo malang indak, jalan rayo tatian batu. Satiok nan baambuik putuih, satiok nan bapuntiang patah. Nah, mati si Khadijah bini Nabi. Barselang 1 bulan setelah itu, mati paman Nabi. Siapo namo? Abu Thalib. Nah, dek karano urang nan baduo ko lah mati, nah, mangko laluasalah urang kafir Abu Jahil sabagai ketua samaso itu. Di duo tu ambiak sakadar sabab musabab Isra Mi'raj tarjadi. Partamo, karano batangka bumi jo langik, nan kaduo, karano mati bini Nabi awak, yaitu Siti Khadijah. Ya, sadiah Nabi awak. Di mano duduak di sinan bamanuang, ati ibo. Nah, kanapa? Bukan ibo karano Khadijah mati, tatapi ibo Nabi awak, sadiah ati Nabi awak kahilangan urang kayo yang dermawan, urang rancak yang randah hati. Si Khadijah tu, Bu, dak tu kawan kaum ibu mah. Inyo urang kayo. Kalau samaso inyo dulu, waktu inyo manjando, kalau dijua Makkah tu bisa nyo bali dek banyak pitih, eh. Nah, tu kayo, eh. Tatapi inyo kayo tapi randah. Inyo kayo tapi dermawan, sanang bambantu, sanang basadakah. Sudah tu rancak. Rancaknyo nomor duo. Tatapi inyo rancak tetap randah. Yang nomor satu paliang rancak batino diciptakan Allah, Siti Maryam. yang nomor duo Siti Khadijah, yang nomor tigo Siti Fatimah. Itu nan paliang rancak manusia diciptakan oleh Allah di ateh dunia. Kalau awak kini ko alun lai. Alun lai. Ya. Hah? 10-0 kalau jo kini. Ha. Tapi si Maryam cantik nomor satu, rancak ciptaan Allah. Siti Khadijah mantap, cantik, rancak ciptaan Allah. Siti Fatimah rancak, cantik ciptaan Allah. Lah, tapi urang ko tadi, inyo rancak, randah hati, tawaduk. Kok kini, ya, bantuak pencong, ya, iduang lubangnyo duo, ah, sombong lo tu. Ya. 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 Tapi kalau lai kateh lubang iduang ado, sombong ndak bagai dah. Ko lubang iduang samo ka bawah nyo. Kan banyak kini, kalau lah inyo lah manganggap inyo bunga desa, tu sombong ndak saketek lai. Ha, sombong ndak saketek lai. Lalu di muko anak bujang ko dah, ha, cubolah saponyo. Nak kanai kalatiak ujuang tali deh. Ang nyapo-nyapo dalam, puah, ya. Ayo salewo, eh. Nah, tu, model. Tapi kalau Khadijah ndak, Khadijah rancak, cantik, si Fatimah rancak. Si Fatimah tu, Bu, Fatimah tu, dek rancak si Fatimah tu. Fatimah tu anak siapo? Anak Nabi Muhammad. Amaknyo siapo? Hah? Kok tibo lo Siti Aminah? Amaknyo Siti Khadijah. Nomor tigo rancak Siti Fatimah. Bapo bana bukti rancaknyo Siti Fatimah? Ha, bana contoh nan caliak ka kaum. Dek rancak Siti Fatimah. Kalau Fatimah dek rancaknyo pabilo nyo minum, model ko. Nampak aia lalu di angkuang, eh? Apo cara nampak? Di Fatimah dek rancaknyo, Siti Fatimah minumnyo nampak aia kalua dari angkuang, eh. Ah, kaum ibu yang ado dalam surau kini ko, lai ado nan model tu rancak awak? Lai ado nan nampak aia lalu ka bawah? Dak, dak. Ah, sombong lo tu. Kok nampak kok dah tu bila hari kok dah. Jadi mati Siti Khadijah, bini baliau, baliau dilanda kesedihan, galau. Mati lo paman baliau yang mambela, yang manjago. Nah, jadi baliau sadang galau, ha, mangko urang kafir samaso itu laluasalah rancana, awak pacapek sajo lai puta kaset, eh. Ya. Urang kafir yang dikomandani oleh Abu Jahil, Abu Jahal. Nyo atur siasat, nyo kumpuan saluruah pajabat-pajabatnyo, nan gadang-gadang tu, nan cadiak-cadiak tu awak bakumpua. Apo tu? Ado nan ka awak atur, apo ciek, nan ka awak buek musawarah. Lah, awak ka mambunuah Muhammad, nyo ndak ado nan ka manolongnyo lai. Pamannyo lah mati, Abu Thalib. Samaso Abu Thalib iduik, ndak talok dek urang kafir doh, sabab Abu Thalib ko urangnyo bagah, urangnyo cadiak, urangnyo hebat. Samaso iduik si Khadijah ndak talok doh, kanapo? Karano Khadijah urang dermawan. Dermawan banyak takapi utang. Apo? Banyak takapi utang. Ha, mangko ndak talok doh. Dek karano nyo lah mati, ha, mangko dikubualah dek Abu Jahal. Ha, bapo langkah dek awak lai? Nan awak ka mambunuah Muhammad, awak cancang Muhammad tu, awak gantuang di Ka'bah tanah, ndak ado nan ka manolongnyo lai. Ha, baitu. Ha, sudah manjaweklah sorang di suduik ten. Ah, batua, cek, Jahil. Ndak batua doh. Bisuak tapek di tanggal 27 Rajab, awak cari Muhammad tu basamo-samo, awak bunuah, awak gantuang. Nah, situ tapek, eh. Di lah sapakat sadodo manyatuan sikap so ka mambunuah Nabi awak. Ha, di dalam ko tadi, Abu Jahal ko tadi nyo ado punyo dukun. dukun, tukang apo? Tukang tanuang. Diimbau dek Abu Jahil. "Hoi, Kun, kalau. Pai dukun, Kun. Nah, tolong caliaklah. Pabilo wakatu nan rancak awak, nan tapek palangkahan awak mambunuah Muhammad tu?" Ha, lah bajadi lah tu. Wah, panjang nyo. Balabiah panjang kato. Ha, dia cek dukun dia, "Oh, Jahil. Nan tapek awak bisuak mah, pagi Akad tu, pagi Akad tanggal 27 Rajab, awak cari Muhammad tu. Awak bunuah Muhammad tu. Sabab di ari tu, awak cari, awak bunuah nyo pado ari tu." Nan kecek dukun ko tadi, ayolah sapakat. Di pagi subuah tu Abu Jahil lah masa ladiang. Nan Abu Qatadah, nan Abu Sofyan, nan Abu Dapugai, atau nan abu-abu lah. Ah, tu lah siap sado tu. Jo sanjato, ko pakai tali, ko pakai pisau, ko pakai tombak, ko pakai ladiang, lah siap sado tu. Nah, baimbau dukun ciek lai, pagi tu. "Kun, ya Kun." Nah, nan kecek Abu Jahil. "Kun, Kun, apo lah Abu Jahil? Tolong caliaklah, di mano Muhammad tu kini?" Liwat tu kan? Ha, lah baiyo lah ni. Oh, panjang. Oh, Muhammad tu kini di umah anak eh. Di umah minantu eh. Di umah Ali bin Abi Thalib. Dikiro Nabi awak dek karano dalam kesedihan, takana lah anak, takana lah minantu, sabab anak surang tu iduik lai nye, salabiah tu lah mati. Pailah ka umah Fatimah. "Assalamualaikum," kecek Nabi. Buka dek Fatimah. "Waalaikumsalam. Oh, ayahanda. Oh, Abi, masuaklah, Ayah. Masuaklah." Masuak Nabi Muhammad ka rumah si Fatimah. Tibo di rumah, dicaliak wajah ka dek Fatimah. Dicaliak wajah ayah awak lah kusuik. Ya, ndak ado lai bantuak ah. Ndak nyaman, ditanyo dek Fatimah, "Oh, Ayah. Oh, Abi, apo yang tarjadi? Kok model ko engkau, Ayah? Takana jo amak Ayah kiro-kiro?" Nan kecek si Fatimah. "Oh, ndak, Fatimah. Antah apo yang ka tajadi, Fatimah. Samanjak pagi tadi, darah tasirok-sirok, pamikiran ndak tanang. Antah apo nan ka tajadi." Nah, ndak lamo dari situ, baliau pamit kapado Fatimah. Dek karano dukun tadi mangecekan nyo di umah Fatimah, ayolah pai basamo-samo. Pai basamo-samo siapo tadi? Komandannyo siapo tadi? Abu Jahal. Bangsa. Dek karano Nabi Muhammad dijago oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, basalisiah jalan baliau. Nah. Nan Nabi awak madok kamari, nan rombong Abu Jahil lalu ka rumah Fatimah. Tibo di rumah Fatimah, "Oi, Fatimah!" "Mano ayah kau?" Nan kecek Abu Jahil kapado Fatimah. "Oh, Pak, ayah ambo sabanta ko pai lo. Ka mano nyo?" "Ayo dak tantu dek ambo doh, Pak. Ayah ambo sabanta turun di rumah lo." Apo nan kecek Abu Jahil? "Eh, jo malang Muhammad ko mah. Iyo santiang bana sihir, eh." Ah, kecek sihir tu. Ya. "Au, tahu bana nyo jo langkah awak nyo," nan kecek Abu Jahil. "Awak tibo siko nyo ndak ado siko doh," kecek Abu Jahil. "Ah, ndak batua doh, Kun." Ibo dukun ni lek, "Kun." Ha. Di kalau ado urang nan karajonyo model itu kini, ah, berarti tu samo di zaman tu tu. Tu ilmu urang di zaman tu. Nan pakai, apo namo tu? Tanuang-tanuang. Atau ilmu urang kafir samaso itu. Diimbau dukun tadi, Kun. Tibo dukun di situ. "Apo, Abu Jahil? Tolong caliaklah, di mano nyo kini Muhammad tu?" Kiro Nabi awak turun dari umah Fatimah, dah takana umah Umi Ani, etek baliau. Langsuang ka umah Umi Ani, langsuang situ. Jam sekitar jam 9.30 malam. Lah malam ni. Tibo situ. Apo nan kecek Umi Ani? "Oh, Muhammad! Kau mangapo ang bakaluyuran juo lai di lua? Itu urang kafir, Abu Jahil, Abu Qatadah, Abu Sofyan, Abu Gosok, Abu apo. Lah mancari ang tu, ah, jan bakaluyuran juo lai. Beko kok basobok ang dek urang kafir, ang dibunuah mah. Sahinggo makanyo adonyo agamo Islam ndak basebar kalau ang lah mati doh, nan kecek Umi Ani. Nan pado malam kini, masuaklah ang ka rumah, tidua ang di kamar ambo. Tidua di kamar ambo, bialah ambo untuak manunggu urang kafir ko di lua, kok nyo kamari beko. Dek Nabi awak patuah, ya, patuah kapado parintah nan tuo, ha, masuak ka rumah. Masuak ka rumah, lansuang masuak ka kamar Umi Ani. Tidua. Balatakan tangan di kaniang tidua. Nan baliau tidua, lah lewek ari jam 10, tibo rombongan abu-abu ko tadi. Rombongan abu-abu. Tibo di situ, di rumah Umi Ani. Ah, tibo di situ, lah tantu lah jaleh so di rumah tu, Muhammad. Apo nan kecek Abu Jahil, Kun? Kun. Abu Jahil. Ang buka pintu tu lah. Apo nan kecek Kun? Oh, ko tu iyo nak tahu dek Jahil. Apo tu? Oi, Muhammad tu hebatnyo tu. Kalau salah-salah masuak den beko, inggok kaki di pinggang den ko. Nan kecek dukun ko tadi. Ado batua urang kecek dukun, ah. Engkau lah masuak, Abu Jahil? Oh, den ko. Kalau masuak ka manuiknyo, kin yo nak talok, den kecek Abu Jahil. Anak itu lah, awak buek salah sapakat lai. Awak tunggu sajo di lua. Beko pas Muhammad kalua, awak tangkeh kaki e, awak kabek, awak gosok mayia sakali. Ah, kan tu rencana e tu. Yo dak do elok saketek alah yo rencana e tu. Urang kafir. Ah, di saat itulah. Lah, urang ko tadi kironyo lah takalok, lah, Allah punyo rancana labiah rancak rancana dari kapado Abu Jahil, labiah hebat rancana Allah daripado Abu Jahil. Dipanggia malaikat Jibril, "Oi Jibril, siko Jibril." "Apo, apo, ya Allah?" "Tolong hibur Muhammad lah. Muhammad dalam baduka kini, Muhammad dalam basedih kini, Muhammad sadang bagalau kini, di rumah Umi Aniknyo, dikapuang dek urang kafir, nak mambunuahnyo. Turun angkau lah, ambiak Muhammad tu, bawoknyo naiak ka, bawoknyo raun ka siko, raun ka surugo, raun ka narako, tarakhir bawok manamui ambo, kecek Allah Ta'ala." Nah, dek dapek parintah, iyolah, malayok, manukiak, malayok, manukiak, malayang, nyiu, tabang si Jibril tadi. Tap, tibo di sarugo. "Assalamualaikum," kecek Jibril, tibo di sarugo. "Waalaikumsalam," kecek malaikat Ridwan. "Eh, engkau Jibril?" "Yo, ado apo?" "Ambo disuruah dek Tuhan kamari." "Apo tu?" "Nah, malam kini Muhammad ka babaok kamari raun, main. Tolong ang parintahlah ka saluruahnyo anggota engkau di sarugo ko, tolong ias sarugo ko sarancak-rancak e. Suruah bidadari sarugo tu pakai lip gak tabau-tabau saketek. Dirugi siapo nan ndak balip pado malam kini ko." Ya. Suruah bidadari sarugo tu, kecek Jibril, suruahnyo bahias, ya, rancak-rancak. Nah, jadi, nan kecek apo? Kecek siapo? Kecek Ridwan. Ah, barangkek lo Jibril, barangkek. Tabang liak. Tibo lo di narako. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nan kecek malaikat Malik. "Eh, engkau mah Jibril?" "Iyo." "Ado apo? Dak biaso engkau kamari doh, Mak?" "Iyo, ambo disuruah dek Tuhan." "Apo tu?" "Malam kini Muhammad ka babaok raun kamari, ah." "Tu apo tu?" "Tolong ang iduikan saluruah api nan ado di narako ko lah. Tolong pagadang api saketek." Oh, jadi lah baiyo lah malaikat, siapo tadi? Malik, maiduikan api. Sahinggonyo lah maitam lah asuak api narako, sagadang-gadang mangapul api narako pado malam tu. Nah, setelah salasai dari sarugo, salasai dari narako, barangkeklah Jibril. Barangkek malayang, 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 malayang. Ya, ka turun. Babegau-begau sapanjang dunia ko nyo Jibril, ndak basobok Muhammad. Paniang dek mancari. Baliak ka ateh liak, "Ya Allah, ya Tuhan, lah panek den dek tabang, lah panek den dek manukiak, dek malayang, ndak basobok nyo Muhammad, di mano nyo?" Oh, betul. Kalau nak tahu ang tampek Muhammad, ah, kecek tu lah. Nak tahu nyo tampek hamba-Mu yang mulia tu, ah. Ang caliaklah dari langik nan katujuah ko, ah, caliak mano nampak ado cahayo taruih ka Makkah. Ah, turuik tu ka bawah. Dicaliak ka dek, apo tadi? Dek Jibril, nampaklah bantuak lansir kateh. Tembus dek nyo tujuah lampih langik kateh. Ah, dituruik tu ka bawah. Malah yo, ndak nyo tinggaan doh cahayo model lansir. Ah, tibo di umah etek tadi. Caliak. La ilaha illallah. Kecek Jibril, iko manusia ko apo ko keceknyo? Yo, apo nak keda, bantuaknyo bantuak awak, ndak baubah doh bantuak manusia, tapi cahayonyo nurun ala nurun, cahayo di ateh tembusnyo langik nan katujuah. Dek cahayo, eh. Ah, model tu cahayo Nabi Muhammad tu, Bu, ah. Alai model tu cahayo laki ibuk tu. Ha? Lai model tu mancahayo malam. Elok kusui jo manampiang. Ha. Dibuka atok oleh Jibril, diambiaklah. Dipangku Nabi Muhammad sadang lalok, dibawa turun. Nah, dibawa turun oleh Jibril, dibawa turun ka ateh. Nah. Yo, ka ateh turun, eh. Kalau awak biaso turun kan ka bawah. Ako Nabi Muhammad nyo ba dek Jibril turun ka ateh. Ka ateh mano? Ka ateh atok. Apo kok dek baitu? Karano Nabi Muhammad ko akan mambawo agamo Islam ko adolah al-Islamu yu'lu la ula. Agamo Islam ko ka paliang tinggi, ndak ado nan manandiangi agamo Islam tu. Ah, mangko itulah dibawo ka ateh. Dibawo Nabi awak ka ateh, langsuang dicaliak jam deh, dek Jibril. Jam 10.30. Kecek Jibril. Takaik. Takana deknyo pasan Allah Ta'ala tadi. Allah tadi mangecek kanyo, "Jibril, tolong ang baok Nabi Muhammad itu, Isra Mi'rajkan Muhammad itu ka ateh langik ko, ha, lewek jam 12." Takana tu deh, caliak jam kiro jam 10.30 lu nye. Nyo lapeh Nabi ko tadi, lapeh Nabi tatagak di laman rumah Mianik. Nyalang mato Nabi wak. "Eh, tadi den lalok di ateh rumah, bah. Kini kok lah di bawah ko?" Nan kecek Nabi awak. Sadang kabinguang-kabinguang mano tu, nampaklah ka dek si Hamzah baduo jo Ja'far. Di Ja'far baduo Hamzah ko lah diutus untuak manjago jo, untuak mangontrol Nabi ko. Nampak deh? "Oi Muhammad, mangapo lah ang bakaluyuran jo tangah malam ko lai?" kecek Hamzah. Ha, urang kafir tu, ah, tombak di tangan e, ladiang di tangan e, tali di tangan e, mancari waang, mangapo ang bakaluyuran jo tangah malam ko lai? Ah, bai ka tampek kami ko ah, nan kecek Hamzah. Ah, dibaoklah awak pacapek sajo. Dibaok dek Hamzah pado malam itu, baduo jo Ja'far tidu di Hijir Ismail. Nah, tidu di Hijir Ismail pado malam itu, sadang lamak tidu, diatur. Tidu Nabi awak, manyalantang indak, manalungkuik indak, tatapi mairiang ka kanan. Tarmasuak itu sunah lalok mairiang ka, manyalang lalok tu disunahkan awak manyalang lalok tu mairiang ka kanan. Kok lah lalok beko, iyo ka kanan, iyo ka manalungkuik, iyo ka mananggiang, tasarah lah lai. Manyalang lalok tu mairiang ka kanan, itu disunahkan. Nah, nan si, apo namo ko, si Ja'far balah ka kidau, nan si Hamzah sabalah ka kanan. Nah, nan Nabi awak madok ka si Hamzah sabalah ka kanan, mambalakang ka Ja'far balah ka kidau. Nah, nan si Hamzah babekon tangannyo ka marian Nabi awak. Nah, iko tujuannyo apo? Kalau tibo urang kafir beko, tantu inyo nan ka tahu dulu. Nan Muhammad jan digaduah-gaduah, ambo dulu nan ka jago. Babek kawan bapaguik Nabi awak. Nan si Ja'far di balakang, balatakan pawo kidau e ka ateh pawo Nabi awak. Iko apo? Kalau beko tibo urang kafir, tantu kakinyo dulu nan ka kanai. Ha, nan Muhammad jan digaduah. Ha, laloklah. Sadang takalok awek. Kanapo kok Nabi awak madok ka kanan? Karano si Hamzah adolah paman baliau. Kanapo kok malakang ka kiri? Karano Ja'far adolah saudara. Karano Hamzah urangnyo lah tuo, paman baliau, baliau hormati. Karano si Ja'far adolah saudara baliau, nan ketek baliau balakangi, nan tuo baliau adoi, baliau hargai, baliau hormati. Lah, tu palajarannyo. Nan kaduo palajarannyo, lah, karano nan gadang ko adolah akhirat, nan ketek adolah dunie, baliau adoi akhirat, baliau balakangi dunie. Tabaliak awak kini, awak kini banyak nan madok ka dunie, mambalakang ka akhir. Ah, tu nan banyak kini. Yo, tu lah, Bo. Bidak di siko doh. Nah. Jadi, parjalanan Isra Mi'raj tu sabananyo iktibar di awak. Apo yang dilakukan dek Nabi tu ado makna, eh. Madok ka kanan, mahargai nan gadang. Kato baliau, "Man lam yar-, man, apo? Man lam," payah sabuiknyo. "Man lam yar saghira," apo, saghirana. Barang siapo yang ndak manyayangi urang-urang ketek kami, ya, wa man yuwaqqir kabirana, falaisa minna. Indak lo nyo hormati nan gadang nan tuo doh, falaisa minna, bukan umat kami, kecek Nabi. Atu nan tarjadi. Kok kini kan ndak ado nan ketek mahargai nan gadang mek kini lai lah. Sadangkan ayah munyo majak batayu kini anak. Itu lo. Yang dicontoh dek Nabi tu, hargai nan gadang, sayangi nan itu kalau untuak awak. Kalau untuak dunia, nan gadang adolah akhirat, mangko madok lo ka akhirat. Nan ketek adolah dunia, mambalakang ka dunia. Atu nan dicontoh dek Nabi. Kalau awak kini ndak. Ha. Balakang akhirat. Muko dunia. Ah, madok basamo-samo ka dunia tu. Sahinggo masajik dak baisi lai doh. Masuo dak baisi lai doh. Ah, tu dek apo tu? Dek mambalakang tu. Kalau lah dunia balakang lah, gaya tu. Ya, kok akhirat dah balakang. Nah, apo do sadang lalok awek, baru caliak jam dek Jibril. Oh. Jam 12 lewat 30. Ah, ko pajalanan. Ah, turunlah. Turun liak Jibril pai ka tampek Nabi Muhammad. Nyo sadang lalok, dipacian dek Hamzah, diimpik kaki oleh Ja'far. Nan pasan Allah Ta'ala, "Tolong ang mi'rajkan Muhammad malam kini lewat jam 12, tatapi jan sampai ado urang nan tahu. Jankan urang lain, keluarganyo jan sampai tahu," pasan Allah kapado malaikat Jibril. Mangko malaikat Jibril turun, sadang lalok awek urang nan batigo ko, dielo Nabi lambek-lambek. Tah! Ha. Dapek Nabi ko tadi. Dicaliak nan tangan Hamzah, tetap posisinyo model tu. Ndak jatuah lah. Sampai subuah. Dicaliak kaki Ja'far, tetap model tu kaki sabalah. Nah, kenapa? Pabilo beko kakinyo bagerak, pabilo tangannyo bagerak, tantunyo ka jago. Itulah qudratullah. Dijago. Ndak buliah nan tahu surang lai jo, sahinggo sampai pagi, nan kaki Ja'far tetap model tu tagantuang sabalah. Model anjiang tu mah. Kaki sabalah tu. Kalau nan si, apo? Yo kan ado anjiang, anjiang mambuang kotoran tu kan model tu, dinyo angkek kaki sabalah ni. Si Hamzah, tangan model tu. Dan Nabi dapek. Nah, wak pacapek puta kaset. Nah, ambiak Nabi awak, dak jauah dari Hijir Ismail, itu di situ ado namonyo Telaga Sam, dibaok Nabi awak ka situ. Tibo di situ apo lai? Apo lai? Jo apo Jibril mamadah? Jo pisau. Jo apo, Buk? Jo apo Jibril mambadah dado Nabi awak? Hah? Jo pisau kater. Nah, tibo di Telaga Zamzam, indak jo pisau, indak jo ladiang, indak jo sabik, indak jo keris, indak jo kapak, tetapi pakai telunjuak. Nah, diadoan tunjuaknyo ka bawah jakun-jakun Nabi awak, "La ilaha illallah," sampai ka bawah pusek. Babalah langsuang. Tunjuaknyo, ndak pisau kater doh, ndak pisau karapu doh, tunjuak. Ha, kiro-kiro tunjuak nan tajam apo la ilaha illallah tu? Kiro-kiro lah. Kok bisa talok tu deh? La ilaha illallah tu. Dek kaum ibu lah cuboan. Manunjuak. Lai acoknyo kaum ibu tu manunjuak pusek anak, "La ilaha illallah." Kok dak batunjuak, kok dak, kok dak, "La ilaha illallah, ndak jo malang sia tu." Nyo la ilaha illallah jo, tapi malingaman nyo baco. Nah, jadi sudah dibalah, diambiaklah di situ. Wak pacapek sajo puta kaset. Dikaluan di situ yang namonyo, apo namo? Apo namo caro? Kok yo lupo yo, mah? Iyo, sudah bakecek ndak lah, tu lamo banuluan model tu. Apo namo, Cah? Sodah. Alaqatus sauda, dikaluan di situ. Itu namonyo sagumpal darah kotor. Apo namonyo? Sentral ubili atau kamar ubili. Ubili masuak ka batang tubuah awak, tampeknyo kamarnyo tu untuak mambisian, untuak ka nan, tu kajo. Asa masuak ubili, tu kamarnyo, masuak ka dalam tu. Diangkek nan Nabi awak itu ko tadi. Ha? Nan awak dak bisa diangkek doh. Lai bisa diangkek doh awak? Oh, tahu. Ndak bisa diangkekan, apo kok ndak bisa diangkekan? Karano itu di batang tubuah awak namonyo adolah ampadu. Ampadu tu kok diangkekan, mati awak dek. Jan kecek diangkekan lai, bocor ngenek ampadu tu, atau manetes air ampadu tu, atau usak awak dek. Incek mato kuniang, lubang iduang kuniang, kulik lah kuniang, talingo lah kuniang. Ha, kuniang sado tu. Jo buang-buang ciik kuniang juo dek. Tu kajo kalau tu bocor. Ndak bisa diangkekan doh, ado. Adonyo di awak sampai kini. Nan Nabi baangkekan. Lah, baangkekan itu, sudah tu baganti jo duo mangkuak. Duo tampek, duo tampek. Nan ciek tampek di dalamnyo duo macam, nan ciek tampek, inyo bandonyo ampek macam. Dituang ka situ. Anam macam masuak ka situ. Sudah tu ditutuik liak. Nah, ditutuik dak dijaik doh. Kalau kini, kalau doktor kini sudah dibadah, tu kan bajaik liak. Kok dak dilem, kok ndak ado doh. Oh, jo tu lo liak. La ilaha illallah. Batauik liak. Elok bantuak liak saperti samulo. Ndak ado ubah jo mode manyalang babadah tadi. Lah sudah itu, tatapi bak kecek tadi, nan tibo di awak, nah, tibo di awak apo kok mode tu yo banyaknyo setan lai, Buya? Tu tadi. Nyo di awak dak baangkekan doh. Cuman di awak diparintahan bak kecek tu tadi apo? Diamal. Disuruahnyo pai tau. Oh, tu cek lewat. Disuruahnyo pai tu jan padianyo lalok di dalam kamar tu. Ha, kan itu tu. Ajo apo kiro-kiro tu manganduan, eh? Oh, jo amal lah, ya. Oh, betul. Ya, den kurang jaleh, ya, nyo betul. Sekadar mamaco, pada itu, ya, bisa aja kan, betul. Nah. Ado jo itu, Kalau Nabi diangkekan apo, kamar, tampek ubilih, nan awak indak doh. Kecek liau, angkekan itu usia jo amal. Mano amal, eh? Kalau kecek liau jo la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ajo tu nyo. Ah, bek tu nah. Yo tu nyo. Pi jan manyambang, eh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Tu ndak amuah doh. Ndak amuah doh. Sampai beriku. Yo. Yo, tindak lalok mah. Pai tahlil ka umah urang beko doh, nampak urang miskin, yo kiro ketek-ketek saik ayam inyo. Yo, kue alui-alui lo isi piriang inyo. Apo nan kecek ati? La ilaha illallah. La ilaha. Tibo di umah urang kayo, pitih e banyak, saik ayam e gadang-gadang. Urang tapandang lo, indak sampai. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Di manembak manuju lamat, malantiang manuju tampuak. La ilah tu kecek liau mah, ambo nyampean pasan nyo. Kalau ambo dak tantu kan ambo tu doh. Dak kaji ambo kan doh. Ha, la ilaha illallah. Ha, padiakan ka situ taruih, padiakan ka situ taruih. Insya Allah, mudah-mudahan kecek liau buangkeknyo di situ. Oke, yolah. Ya. Tapi, yo, macam tadi, jan samarang, eh. Jan samarang, eh. Ko marang, eh, dek, eh. Mano nak katuju, ye. Aku atu cetang, la ilaha illallah. Aku atu cetang, yo. Kan indak lah, pun itu. Ado kan ado nan model tu doh. Apo tu cetang tu? Siko dak ado. Kalau siko kusuak-kusuak kaji kok siko. Kok siko ati sawe-awe satandan sakali ati tu deh, kok siko. Ya. Nah, jadi itulah, dek karano kamarnyo masih ado jo di awak, itu caronyo dek awak untuak pangurangi, untuak panyubuahnyo nak jannyo lalok taruih di dalam. Allahu Akbar, kecek awak. Manyalang angkek takbir tadi, dak ado ciek alai nan takana. Setelah angkek takbir, la ilaha illallah, bisuak ari ka akad, bisuak ari ka nayan, pitih alun jo tibo. Ha, banyak nan takana dek tu. Ha, tu nyo nan karajo. Siapo nan karajo? Kanzab namo e, masuak kanzab ka situ. Nyo ndak saluruah setan tu mangadu urang sumbayang doh, kanzab namo e. Jan kecek nah, bangih setan tu ka awak suak. Ha, ndak saluruah setan nan mangaduan urang sumbayang tu doh. Kanzab namo e nan mangaduan sumbayang tu, urang sumbayang, katiko sumbayang tu. Nah, dek itu awak pacapek sajo. Lah sudah dikatuik dado Nabi, lah ka barangkek lai, sudah tu disetempel dengan sagitigo pungguang Nabi awak. Ambo patanyoan ka kaum ibu, apolagi nan tuo-tuo, ko lah kaji kaum ibu mah. Nah, kiro-kiro stempel yang di belakang ko tadi, khataman nabiyyin ko tadi, yang sagitigo ko tadi stempelnyo, kiro-kiro apo bunyi, eh? Bo, itu dah. Kalau ko lain mah. Ko ni leret, ko undang mah. Ya. Hah? Baa caro? Oh, betul. Dek kaum ibu tu dak ado, dak dapek deh, dak dapek deh, Pak. Apolagi nan tuo-tuo mode nikah. Hah? Lah itu kajo. Nyo sagitigo tu, sagitigo lopis tempel pungguang Nabi wak di siko. Dek karano ka bajalan jauah, diagiahlah oleh-oleh oleh Allah distempel pungguang. Tapi tujuannyo bukan untuak panjago Nabi, tapi untuak panjago, kalau Nabi tu dijago dek tanolah, dak ka calako gai Nabi doh. Man itu palajaran untuak Awak apal itu, awak amalkan itu, dapek pahalo, dijago oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Apa? Ndak kado lah, ndak ka dapek itu. Iyo, nyuruah kukung. Ndak bagai doh. Kalau ambo ko pamurah urang ai. Ya, pamurah, asal lai bakandak barang nan ado. Kan itu doh. Nah, kok lai ka paguno, yo dipakailah. Kalau indak, atau ndak dapek akal. Nah. Ah, tu, utang awak, utang ambo manunjuakan, yo, kalau lai namo. Nah, mano nan lah dapek, tu ndak paralu lai doh. Ah, mano nan ndak dapek, nan mudo-mudo tu mungkin ndak dapek doh, ambo tunjuakan. Nah, Allahu wahdahu la syarika lahu. Muhammadun abduhu wa rasuluh. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Lah dapek? Lah apa? Lah dapek? Alhamdulillah. Lah, lah. Kan lah dapek? Nah. Allahu wahdahu la syarika lahu, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Lah. Lah. Alah, mako ha, utak Japang ado ko ha. Utak Japang tu dak ado nan dak dapek deh tu. Ha. Itu ambo sakadar manyabuiknyo tu, ambo jan kacau. Oh, ko iyo kaji Buya. Ndak, dak ado nan pandai ambo tu, sakadar manyabuiknyo tu. Sakadar manyabuik model tu, supayo awak samo-samo. Kalau kaum ibu nan alun dapek, apal itu, kalau maleh maapal lah dicatat ka buku, sudah tu tempen di muko pintu rumah awak, ka turun, ka pai di rumah, caliak ka situ, sadangkan mancaliak sajo ndak dibaco doh. Pagi dicaliak, kalua dari rumah, sampai patang beko dijago satiok langkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jan disangkuikan kasalamatan situ, siriak awak, eh. Itu ikhtiar. Ya, oh, kalau lah, kalau baitu kacik Buya patang, ayo monye. Ah, lian nak salamat, den taruih lai. Ah, tu nak muah dah. Itu dia mancaliak kacik Nabi, malihat sajo ka yang tasuek di siko tu, ya, pagi dicaliak, sampai sanjo beko dijago langkahnyo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu gunonyo, di sampiang baramal. Amal dapek, mudah-mudahan sasuai dengan janji Allah, akan ditolong dan akan dijago satiok langkah kaki awak oleh Allah. Lah, lah paham? Lai? Lah lasai? Lah dapek? Apo lai? Sabuik ciek lai. Ha. Sabuik sakali lai. Sakali ko lai, ya. Ha. Allahu wahdahu la syarika lahu. Muhammadun abduhu wa rasuluh. Ya, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Lah. Tu kok dak dapek dah.